Tatapang ang Liwan, idol. Yun, idol. Malaking bahayan ng Liwan. Yun, idol. Yun. Ano yan tawag niyo, idol? Liwan o ano yun? Comment lang, idol. Yan, idol. Si idol, no? Sarap yung honey. Honey. Idol. Umuhag tayo ng Liwan, idol. Shout out pala sa Acacia. Ranjo Vlog Official. Yan, idol. Ano yan tawag sa inyo, idol? I-comment to below. And share, like, and subscribe, idol.